Praise the Lord. Pamangkar, tagisi mensahe ti kanta. Pabaling nga magipagtakda kayo kanya. Ikaw at yung mensahe na po Diyos. Ang nalagyan tayo. When po Diyos, agyaman kami manay, tinagtakal na yat mo. Agyaman kami po Diyos, itinay manay gagundaway, nga itid mo pada kami, ubalin namin, agyaman mo padayang tingka. Agyaman na manin po Diyos, itipalping, kinasilid, ngayon mo kanya, taknong balinang tag-ministro, karigiting na kapatigan anak mo. When po Diyos, itatalaga tingka, wala iti kaya po Diyos naman, nga sikaw po Diyos. Kinakatipintar kami tingka, sikarang po Diyos, ipagnaunawaan mi. Katitidento yung po, gundaway, klim niya po, di pa nakadabra katipera sa Diablo, kat Espiritu Santong balitagtag ka na kami. When po Diyos, aramatin na kadi, kasi di pa nakabalin na nagapuking ka. Kaputawan kanya, mudigat amin tingka. Katiklaim ko, di pa nakabless, di amin nga din nga. Kita kami lang po Diyos, ititulong mo. In Jesus' name, Amen. Amen. Napalit kayo magpagaw. Praise God. Kaya natatigil niyo. O natin yung libro ng Hebrew chapter 4, verse 3. So, iti pag ginagalang ito itatak at may papan, iti panagtulog mo, ati na maraswa, iti mangimaneho, iti biyak mo. Iti panagtulog mo, ati na maraswa, iti mangiturong, iti manubela, iti biyak mo. Mangidrive, iti intiro, iti amin apasat, iti biyak mo. Kitamu tayo, nga iti na maraswa, kat inkabil na nagitikari, kat tarigagay dito'y puso tayo. Kat amo tayo nga maagasan tayo. Amo tayo nga agbaligi, ken rumangay tayo. Amo tayo, amasaratan tayo, itinasayat at tao. Amo tayo, amasulbar, iti problema tayo. Kat amin na kita, kat adan, dito'y espiritu tayo, manipot itinamati tayo, itinalpasen ang naramidan ni Kristo ni Jabros. Ngayon amin na kita nga adan, dito'y espiritu tayo, ket saan yung bagay ti Diyos no kaano, no anyang nga oras, ken kanito, ang makita tayo, iti panakay patungpal, iti physical, nga biyang tayo. So andan iti panakaagas, dito espiritu tayo, ngam saan nga yung bagay ti Diyos no kaano, ang maagasan, iti bagi tayo. Andan iti panligi, ken kinarangay, dito espiritu tayo, ngam saan nga yung bagay ti Diyos no anyang nga oras, ang makita tayo ang may patungpal, iti physical, abagi tayo. At ang tinasayat at tao, at ang ti panakasulbar, iti problema, iti espiritu tayo. Kaputan naman iti kinapo Isus. Ngayon saan ngayon baga, iti Diyos, no kaano, wala niya nga oras, ama ipatungpal, wala mapasama, iti physical, nga biyag tayo. Isut gapo na nga po na iti Biblia, walk by faith and not by sight. Nasaan ka nga umabante, may papan iti makita, iti physical na matam, no di kat umabanti ka, may papan iti panakaam mo, nga maadahan ka iti pamati, iti nalpasan na naramidan ni Apo Isus si Jabros. So mabanti tayo, may papan iti panakaam mo tayo, nga atan, nagiti amin, nakasakulan tayo, may paniti ka. So malipot iti namati tayo, iti nalpasan ang naramidan ni Kristo i Jabros, atan iti panakabalin, iti espiritu tayo. Imbagay iti Biblia, which is 2 Peter chapter 1 verse 3, His divine power hath given unto us. Iti na Diyos ang napanakabalin, kat adan kada tayo. Kaputa, namati tayo, dyan ang pasig na naramitan ni Kristo Iyakros. So adan na iti amin nakasakulan tayo, na may paay iti Biblia. Nalpalsan ngayon bukbuk iti Diyos. Ngayon saan ngayon baga iti Diyos, no anya nga oras, no anya ka dito, no kaano, amay patungpal iti physical, nga biyag tayo. So adan itan, amin nakasakulan tayo nga may pahay iti biyag, kaputa, intulog tayo, inpalubos tayo, at i Diyos ti manimaniho iti biyag tayo, ket addan, dagiti amin nakasakulan tayo. Ngayon, adda iti tuling iti Diyos na oras, sakbay nga makitam iti physical nga biyag mo. At iti nagpintas nga masakbayan iti biyag mo, ngayon saan ngayon baga iti Diyos, intun kaano, amay patungpal na ita. Iso nga, ulbod iti bakuna nga horoscope, kapag ibagpagadan man iti sumarunong mapasama kay tibiyag mo, nga iti Diyos saan na ngayon baga, iti eksakto na oras no kaano ang makitam, iti panakay patungpal, iti amin nga dan iti espiritu, iti physical nga biyag mo. Isot gapo na nga, iti tulbok dito'y, kat dito'y panunot tayo. Gapot at itao, kat espiritu, nga daan iti kararwa, nga dan iti dito'y nga physical nga bagay. Kat dahil ito yung espiritual na biyag tayo, manipod iti namati tayo dyan alpasin na naramitan ni Kristo, dahil ito yung espiritual na biyag tayo, kat nayanak,
ana baliwan, ana paparu, amay tunos, iti pagayatan, iti Diyos. So datta, kasapulan nga rin iti kararwa tayo, hanga gaputan nalpasan nga nainak tayo nga nabaliwan, hante nga gaputan na born again tayo, nalpas na dyan, no di kat kasapulan iti tuloy-tuloy nga proseso, iti panang i-align tayo, iti panunot tayo, nga umanamong iti espiritual nga biyag tayo, tapno amin nga banag, kat agbanag nga naging bag, iti biyag tayo, kat makita tayo nga anyat, at iti espiritu tayo, kat may patungpal, iti physical nga biyag tayo. So nga kasapulan nga iti nga panunot tayo, kat agtalinaat nga umanamong iti espiritual nga biyag tayo, kat dumtang iti kanito, nga makita tayo, iti panakay parangarang, iti physical nga biyag tayo. So at dagiti amin nga kasapulan tayo. San tayo nga ayan iti biyag tayo, nagtalip tayo, iso na iti kay papanan iti pamati. Nga naman payhan-pay lang nga nakita ti physical nga matam, kasapulan nga reto nga pamati nga na espiritual. Ngamin, saan nga iti pamati nga natakwan iti kararamaton tayo, nudi ka iti pamati nga na espiritual. Ngamin iti pamati nga natakwan, kat iso iti agapu manipod iti 5 senses, nga iso iti makita, mangod, maangot, maramanan, kimarik na, kat iso deta iti natakwan nga kapanunutan, natakwan nga pamati. Nga kararamaton tayo tatang nga pamati, kat pamati nga nagapu manipod iti ti Diyos. Pamati nga na espiritual, nga nagkapumadlaan, kada iti pagayatan ni Angko Diyos, nga isutat ta, itaramaton tayo nga pamati, nga iti na espiritual nga biyag tayo, kat adan na giti amin nakasapulan tayo, nga saan lang ngayon baga iti Diyos, no kaano, no anya nga oras, no kanito, ang makita tayo, iti panakay patungpal, iti physical nga biyag tayo. Kat adado adaras, asaan ang mapasamak, iti mayan nato, iti panunod tayo. At ado adaras, asaan ang mapasamak, iti kayat tayo akan ito. No maminsan ko na tayo, Angko Diyos, kaano ngay amagasa na, kaano ngay agbaligi ken rumang ayat, kaano ngay amasaraka, iti nasaya at tao, kaano ngay amasulpar iti problema, ket no saan ang mapasamak iti mayan nato, iti panpanunutan tayo, agsinaay tayo. Ngayon no agkararag ka mayan nato, iti pagayatan iti Diyos. No talinaad ka iti pamati, bitamag ten apanawang no anya iti saan akayat iti Diyos nga aramidan. Panawang no anya iti saan apagayatan iti Diyos. Ket maataan ka iti natal na panunod na saya tarik na ken naragsa apanagbiag. No mangituding ka iti kanito ang mapasamak dagiti kayat mo, maupay ka. Kaputa ti panunod iti Diyos ket saan akas iti panunod mo. Iti Diyos ket agtrabaho iti likudan ti saan nga makita. Yung urnos na nagitibanbanag nga paburkin ka para iti masakbayan. No minsan, nagbayag amay patungpal dagiti kayat mo, gaputaad ka iti nasaysayaat ngayon sa gana iti Diyos. Iti may sa kadagiti kasayaatan nga naadal ko, ket agpalaga iti timing iti Diyos. Agpalaga iti wagas na, ano anya iti inkarina, ket may patungpal. Mabalin na saan ang mapasamak iti kayat mo akan ito. Mabalin na saan na may pasamak iti mayan natok di ka panunot mo. Ket naman padasel nga kontrolan dagiti banbanag at ikayat mo ket may patungpal dagiti arapahap mo iti kayat mo nga kanito may patungpal dagiti arapahap mo iti mayan natok di ka panunot mo maupay ka. So kasapulan iti panagtulog mo at tinamarso ti mangimanibo iti biyag mo. Ti Diyos ket ammo na amin manipod rugi ingganang kamaudyanan. Ngem saan na ngayon baga kada tayo iti amin na aditalye. Ngamin, no amom amin, no anya ti sumarunong nga mapasamak iti biyag mo, saan ang akasapulan iti pamali. So saan mo nga amo, no anya ti sumarunong nga mapasamak inton bigat? So nga saan mo nga ipagpanpanakal inton bigat? Saan mo nga po na, well, sigurado, no bigat kat adaha kay dyan. No di kat po na, well, no palubos iti apo, adaha kay dyan. Isulay tatin baga na James chapter 4 verse 13. Nga saan mo ipagpanpanakal iti bigat? Ibagam nga, no palubos iti apo, adaha. Kung wala na yung verse 14, nga itibiyag yung kaslaasok kita intong damdamang awanan. So saan mo nga amo, no anya ti sumarunong mapasamak itibiyag mo. Isot ga po na, nga iti kasayaatan ken umiso nga ibagam, ken kunam, when agpalaga iti Diyos. When, o nung pagayatan iti Diyos, ken adaak. Kaputa saan tayo nga amo, iti sumarunong nga mapasamak itibiyag tayo. Diyos ket amo na amin. Manipod drugi, ingga na iti kamaudyanan, ngayon saan na ngayon baga kada tayo iti amin aditalye. Saan na ngayon baga, no anya ti sumaruno, nga mapasamak hanang inik sakto, no anya nga oras, muno ka dito, nga mapasamak, no anya iti mapasamak iti makunang nga biyag tayo. Ngayon no among amin, no anya ti sumaruno nga mapasamak iti biyag mo, saan na nakasapulan iti pamali. Isod ka po na ako na ti bibiyag, nga umabante tayo,
may papan iti pamati ang espiritual, anag ka pumanipag iti sao ti Diyos, nga saan tayo ang mabante, may papanlaan, no anya iti makita tayo. Dahil iti wagas no kasano, apay nga agserserti tayo kini Apo Diyos, tapno, umabanti tayo kuma, nga may papan iti makuna nga pamati tayo, iyan alpasan na naramidan ni Apo Diyos. Umabanti tayo, may papan iti panakaammo tayo, manipod ka rin iti sasaw iti Diyos. So amin nga makita, amin nga mangod mo, iti kasayaatan kinumisong nga ramidan, ket ibasan mo, manipod iti sao iti Diyos. Tapno amin nga desisyon mo, amin nga abdang nga iwayat mo tibiyag mo, kat saan kang to, nga madihado, kat saan kang to, agbabawi, kat abdang to tinakapindas, nga pagpanagan iti masakbayan na itibiyag mo. So amin nga pasama iti biyag mo, amin nga desisyon mo, iti kasayaatan nga ramidan mo, kat ialay mo iti panunot mo, kadag iti sasaw iti Diyos, no mayan nato kadag iti saunang, di ta nga magunod mo, no anyay dada dito ni espiritual nga biyag mo, may aglabas iti panunot mo, ngamin haan nga baktawan, no anyay dada dito espiritu, haan nga baktawan diti kararuan, saan nga baktawan ti panunot mo, saan nga maban nga gago si Jayan iti physical nga biyag mo, dito iti tulbet, dito iti mang susi, dito iti mang luka. Takno na ito nga dito ni espiritu nga biyag mo, dahil panunod mo, iti panakamon. So amin nga gunod iti Diyos, kat magunod mo, may papan iti panakamon. Saan mo nga magunod? Dahil kaya nalpasan ngayon, bukbuk iti Diyos, iti espiritu tayo, no saan mo nga amo, no saan mo nga maawatan. So nga di amin nga kasapulan, takno may paralarang iti physical nga biyag mo, kasapulan iti mao, kasapulan nga maawatan, kasapulan iti panagdipenda mo, panagtulog mo, nga tinamaswa iti mangimaniho, iti biyag mo. Amen? Amen. So iti Diyos ket nalpas nang aplinan mo amin. Araramitin na dagiti as banbanag asaan mo ang makita. Adda iti nag-imbag abanag mapasamak. Adda iti nag-imbag na damag na paumay. Panakaagas, pabor, kinasaya at tao. Dagita ket naka-schedule ang mapasamak iti biyag mo. Ngayong kasapulan iti panagtulog mo at tinamarsuak, timangimani mo iti biyag mo. Tapno maadaan kay tinatalo na panunod na sayaat arik na kinareksak abiyag bayat na urayan aday ibanbanag ket sumayaat. Anyaman dayta patakadag sinang kuna iti Dios itid mo kanya kontrol mo iti amin nga banag iturturong ko dagiti addang mo agtrab-trabaho ang iti likudan ti saan nga makita irurnos ko dagiti banbanag nga pamurtin pa para iti masakbayan. Mawaling nga saan nga naimbag tata ngayang aramat para ti pagimbagan. So na itang iti kari iti Diyos. So agtalinal tayo, kadag iti kari iti Diyos, nga aday suna, nalpasnan, nga pinaano amin, nga mapasama iti biyag mo, amin nga paspasama iti biyag mo, ket pasat iti plano iti Diyos, so nga kasayatan nga ramitan, patugawam ni Apo Isus, iti driver set iti biyag mo, bay amin suna ti mangiturong iti manubela iti biyag mo, agtalog kalang tapno, amin nga banag, ket agbanag nga nasayaan. Ket ko ng Apo Isus ang po, amoy taramidel, ng Apo Isus amok nga adda ka iti biyag ko, amok nga sigat ibang itugturong iti biyag ko, ket agyaman na taragpintas, iti pagbanagan, iti masakbayan iti biyag ko. Mabaling nga saan nga may pagpuntak ta, ngayon po natin Diyos, aramatag para iti pag-imbagam. Dahil tanga pagharap iti kabuso namang dadalkin ka, iti Diyos aramatag na para iti pag-imbagam. So adda iti kapadasan nga sumambay iti biyag tayo, adda iti ut-ut, adda iti sagsagabalan tayo, nga saan nga may parbang, ngayon nga agtalinod ka, iti pamati agtalinod ka, agkararang iti mayan nato iti pagayatan iti Diyos, amin da kita nga pagharap iti kabuso namang dadalkin ka, iti Diyos kat aramatag na para iti pag-imbagam. Idiyan po iti Hebrew chapter 4 verse 3 kuna na, for we which have believed do enter into rest. Datayo ang mamati, sumrit tayo iti nanang. So iti ka dito ang mamati ka, saan ka naman nagtana dito? Saan ka naman nagreklamo? Saan mo nga kuna anya magtandati nga napasam? Gaputa, adakan iti makuna na inana. Saan ka nga managreklamo? Mabalin nga awan iti makita nga sinmayaatan iti biyag mo. Ngayon, among na iti Diyos, iti makikontrol iti amin na banag. Mabalin nga awan, iti makita nga na simayat, iti makuna nga saan nga to, saan nga nga may pardon, iti makuna nga kasasahan, masulisog ka nga agdanag. Ngayon, no aginanaka kinwanan. No aginanaka iti Diyos, ipakpakita mo iti Diyos, nga datalag mo kinwanan. Mabaling nga mamati ka nga agasan ka, ngayon ko na iti doktor nga dalat pati sakit mo. Mabaling nga agdanag kinagreklamo ka, ngayon saan. Nuti ka, agyaman kay iti Diyos, ken ideklara dahil iti kanina. So naging na nakatingkwana. No, agtalag ka tingkwana. No, aging na naka. Kinihan mo Diyos, kahit na nga sa uwen, na aday iti pamating tingkwana. Amen? Amen. Dahil dati, wagas na magpakitang kinihan mo Diyos, na aday iti pamating tingkwana, no, aging na naka tingkwana. At panuray ka tingkwana. Diyan pa naging nanang tingkwana na diyan pa nagtulog mo, na iso na iti mangimaniho iti biyag mo. So aging na naka tingkwana.
ket dayta iti wagas nga ipakpakitam na adda iti pamating kini Apo Dios. Dayta iti wagas nga ipakpakitam nga situtulok ka nga iti namarswa iti mangimaneho iti biag mo. Ngem lumasuron ka gapu ta saan kailangan na agasan iti sakit mo. Madandanagan ka kagutawan ti gastuhan makwarta. Saan ka nga makaturturog gabuti pa ng tagtagibasit tagin ka. Dayta iti pagilasinan nga awanan ti pamating. So kasapulan iti panagtulog mo at inamarswa iti mangimaneho iti biag mo. Kasapulan nga ginanaka iti sidong iti namarswa. At sibli ka iti sidong iti namarswa. Saan nga mabaling nga kunang nga mamati ka iti Diyos nga madamot kin ka iti panagdanan. So na ginanaka kinkwana, among nga iti Diyos ti making kontrol iti amin nga banag. Among nga iti Diyos ti mangiturturong kadag iti adang mo. Among nga niya ti lugin at ibiyag mo kaya may patupan. Among nga niya iti paggarup iti kabuso nga magdadalil kin ka iti Diyos aramatan na para iti pakibagan. Mabaling nga madandanagan ka may papan iti pakasapsapulan. Masursurun ka ta saan tayo nasulwar iti problema. Ako nang ito ano nga nga manpas dahil nga pandemic. Dahil dapat saan nga sorpresa iti Diyos. Iti Diyos kat saan nga naingkabil iti lugo, tapno baybayan na ka. So kasapulan, ti panagtulog, nga tinamarswa iti mangimaneho iti biag mo. Dahil ta problema, kat kasla anagdagsan, dahil ta paringot kat kasla permanente, dahil ta kat panakapadas. So maupay ka, kadi ka puta nagbayag nga may patungpal na iti kayat mo. So saan ka ko mga maupay, ka puta nagbayag nga may patungpal na iti kayat mo. Amen. Amen. Praise God. So saan tayo mga maupay? Nga gaputa nakabaybayang pailahan nga may patungpal dagiti kayat tayo dayta tiwagas no kasano aramaton tayo iti makuna nga pamati ana espiritual ana gapu manipod kini Apo Dios. So mamati ka kadi nga iti Dios ti making kontrol iti amin nga banag. Mamati ka kadi nga isaad na kakasi tinagparsuan naging kakapagbalinang. Mamati kayo kadi ti dayta. Amen. No kasta ganun situtulok kayo at tinamarswa iti mangi maneho iti biyakin. Situtulok kayo at tinamarswa iti mangi turong iti manubela iti biyakin. Iti po iti Proverbs chapter 20 verse 24 kunana. Iti Living Bible kunana. Since the Lord is directing our steps, why try to understand everything that happens along the way? So idinto ati Diyos ket iturturong na dagiti addan tayo. Apay akasapulan pailaan na amuam amin ang mapaspasamak iti biag mo. So maupay ka kadi kaputa saan nga may barbeng iti pasamak ti biag mo kaputa at dagiti saan mo nga maawatan. Ngem ti saan mo nga mga isugayam iti aramatan iti Dios tapno isaad na ka iti nagpintas nga masakbayan. Isugayam iti aramatan ti Dios tapno isaad na ka iti sumarno nga tukat iti masakbayan iti biag mo. Mabalin nga saan nga may barbeng iti kasasaad mo kaktam. Ngem ti Dios aramatan na tiriga tapno isagpat na ka iti sumarno nga tukat iti masakbayan. Dayta nga nakarikip arwangan. Dayta nga saan nga may barbeng nga sitwasyon, dayta nga panakapaay, dayta nga upot, dayta nga sagsagabaon. Ket wagas iti Dios tapno magunod mo iti arapahap mo. So saan mo nga kasapulan nga iladawan amin? Saan mo nga kasapulan nga amuan amin ang paspasamak ti biag mo? Ti Dios ket iturturong na dagiti addang kayo. Ket nupadpadasan nga iladawan amin, nupadpadasan nga amuan amin mahuri-huran ka. So ato na kiti banag asaan mo nga kasapulan ang maawatan, isuday ta iti kay papanan iti pamati. Ket no dayta nga panakay dadana si tibiyag mo, ket isu ti magdadakal ken ka, ti Dios sana may palubos. Ti Dios ket makikita na iti kasasaad mo. Ket itamad ten magundawaya ako ng Apo Dios at talagak ken ka. Uray no saan ko ang maawatan iti mapaspasamak kanya. Apo Dios ag dipendarak ken ka. Uray no saan may parbang ti kasasaad ko. Manginanama kadagiti karing uray no agda dagiti sagsagabaw nga upod iti biato. So dayta iti kasayaatan nga aramiden iti matang iti Dios babaan iti panagtulog mo at tinamarswa iti mangimaniho iti biag mo iti mangipanag na situtulog ka iti namarswa iti mangimaniho iti biag mo i-drive mangisuro iti aming aramiden ket ito na talag kakinkwana uray no saan mo nga maawatan. Saan mo nga ibagay, hindi mo nga apay nga kastipitan, tinapasal, apay nga siya kailangan nagsimpat na tao, nag-ano dito, tinagluluko pa nga sa mga sunod din nakasta. At doon nagiti, saan mo nga maawatan? Nga, iti agdama, saan mo nga maawatan? Ngam dumtang iti ka nito, nga iti Diyos, mga ramid, iti wagas. Kas, matang kanya, iti madamang nga paringas kasabap, iti sa iti Diyos, madamang nga istarya, iti sa iti Diyos. Inmay, iti nagdakkel nga puor, at saan nga pinigilan iti Diyos. Ngam, hangko nga mo, no apay yung mapasamak ti kasjay, nga madda,
iti wagas iti Diyos, iti sumasaranuan daw, kat itamagtan, nga iti sumagmamanong nga ulan nga napalabas, at iti biglang atin mawag kanya, kat itamagtan nga ginatang na, itinalpas ko nga ginatang iti, kat kinmita at tinagdakkel nga gatat, tapno makaaramid tayo, tidagdakkel nga pagimungan tayo. Amen. Praise God. So nga talaga iti wagas, nga saan tayo nga makawatan iti biyak tayo, pas lang nga iti ubing, no sa plitan ni Amana, iti pagarok na kagmadi, nga intun dumakdakkel day tanga ubing, di tanto nga maawatan na, gayam, gusto gayam, diyan naramid ni Ama. Kas kini Joseph, saan na nga maawatan mo, apay nga inlako na isunang, no apay nga trinaitor, no apay nga ipisugdan, no apay nga kinasuman, iti may isang babae, iti kinulbud, iti ipisugdan, iti pagbaludan, kapot, iti may isang banag, kasaan na nga naramid. Nga, iti sumagmamano at awan na napalabas, kat naawatan na, isugayam na ditoy, no apay nga napasamak kanyang iti, tapno isagana na iti Diyos, nga mga isagana ka dagiti, ano nga makantapno, masurvive, dagiti aming nga tattao iti Israel. So anda, iti plano iti Diyos, iti biyak tayo. Iti Diyos kat nag-imbak, iti plano na kadatoy. Aming nga mapasamak iti biyak tayo, at pasat iti plano iti Diyos. Nagpasnan nga plinano, aming nga mapasamak iti biyak tayo. Amo na aming manipot rugi, inggan at ikabaudyanan. Ngan saan na ngayong baga nga datayo, iti aming nga ditali. Ngamin, naamong amin. Naamong, nandiyan sa marunong bigat. Naamong, nandiyan sa marunong itong may galawas. At dating ka diti pray. Paano nga kasakulan king ka di pamati? Gabot aamong eh. Iso nga, ibaga ka na kayo, hangkayo makupan ni Diyan horoscope, ulbud na gijay, hangkayo makupan ka na gijay mato, ulbud na gijay, ulbud na laklupun na di paano iti bumapan ka, iti sa iti Diyos. Iti amin nga rami iti amin nga makita, iti amin nga mga mo, i-base mo, iti sa iti Diyos. Namin lumabang ka, ijay, ulawan ka, sumati ka sa ianan, at talag tayo, nga iti aming awas pasama iti biyag tayo, kad pasag iti plano iti Diyos. So hamo nga baybayan, daytoy, nga panag-study iti sa iti Diyos. Daytoy kakapsat, iti magbagana, 2 Timothy chapter 2 verse 15, nga may pakita tayo iti biyag tayo, kini Apo Diyos, nga umiso, babayan iti panag-study tayo, iti sa iti Diyos. Daytoy nga raramitan iti pag-study tayo, pag-adal tayo, amen. Nagawa iti panagpatangga, iti panag-adal tayo, inggan nga adal, ibiyag tayo, nga iti sa iti Diyos, at tuloy tayo maagadal, tapno na anay, nga agtalinad kada tayo, papati nga na espirituan, nga nagapumanipod, iti sa iti Diyos. Iti libro iti Luke chapter 22, ini sakbay na ilansada ni Apo Jesus. Ni Judas, ket in mind, nga adta dagiti kakadwanan na soldado, ket napanay nagkan ni Apo Jesus. Tapno pagilasinan, no sino iti-arestoan da. Ket ini panawdan ni Apo Jesus. Ni Apostol Pedro, ket inasot na iti bunang na. Sana tinagpat iti maysa kadagiti soldado, ket natenag iti lapayan na. Ni Pedro ket nakasagana nga lumaban. Dagiti nagdo mga disipulo kuna da kina Apo Jesus, Apo, lumaban tayo mali. Ngayon una ni Apo Jesus, iti verse 51, bayan nyo. So ibagbaga ni Apo Jesus, daytoy kat pasat iti plano. Daytoy kat no awan ni Judas nga mangkis kanya, saan ko nga may patungpal iti plano. Saan ang agungar manipod kin patay, no awan timang traitor kanya. Saan ko nga may paay iti panakay salangan, no awan dagiti na soldado ang mga aresto kanya, no awan ti panakay parokpok iti darab. Dagiti kabusog ket kasla nga isuda iti ayan iti turay. Dagiti soldado ket kasla nga isuda iti nagbaligi. Inalada ni Apo Jesus sa niya dayo. Ngem ti saan nga na amiris na apan gamad kaya man ni Apo Jesus ijay destinasyon na. So inton sangwan tayo iti rigat datas adamag ken saan na may pardon nga masasaan. Kasla ati kabusog iti ayan iti turay. Di tamat nga kayat tayo tinumaban ken masurod. Ngayon po natin, Diyos, saan ka na lumaban? Bayamon, saan ka na lumaban? Saan ka na masunod? Agin na lang, kinanakanakan, agtalag ka ng kanya, kontrol po ti aming nga banat, iturturong po na gitandang mo. Unang paiso, labanang iti sakit, labanang iti panakaadik ti bisyo. Ngayon saan mo nakasakulan, alabanan amin. Iso nga, hindi ko na rin iti disipulo niya, at na rin iti bunong ni, lumaban tayo. Ngayon po na ni Apo Jesus, bayamon, bayan niyo. Dahil iti pasat iti plano. So iti Diyos kat adda iti trono. Dahil ta apan ang lalay dating ka kat saan nga pinasagdan ni Apo Diyos gapu ta isu iti mangiturungkin ka iti nasaysaya isu ti mangiturungkin ka iti nagpintas nga pagbanagan iti masakbayan iti diyan mo. Una pa isu saan mo nga kayat tirigat, saan mo nga kayat iti sakit, saan mo nga kayat iti dakas nga damag. Kaya lagi saan nga may parbang nga sitwasyon. Kasla nga isu iti mangguyod kin ka nga mga ipababa nga mga itaman. Ngam ti saan mo nga mo na isu gayam iti aramatan iti Diyos. Tapno isagpat na ka iti sumarunungan tupad iti masakbayan. Iti saan mo nga mo nga isu gayam iti mangiturong kin ka iti nagpintas nga pagbanagan iti masakbayan iti biyan mo. Subayan mo.
Saan ka alumawan? Saan ka amasunod? Nudi kat aginanaka. Kini ako Diyos. Amen? So dito itiwagas na aramitin tayo. Iti makuna nga pagayatan iti Diyos. Ada rin iti makuna mang tagtagibasit ka na tayo. Ada rin iti problema. Kaslangasan nga malpas. Magaling ako natin. Ako Diyos ka ano ngay. Teramidang kasayatan. Kat aginanaka. Kini ako Diyos. Bayamon. Saan ka nga lumaban? Nga malabanan. Dahil nga pa nagtuturo. Nga mahal na kahit nasa uwan na. Laban na main. No di ka aginanaka. Kini ako Diyos. Isulit natin ko na James chapter 1. Nga una na dyan, when all kinds of trials and temptations crowd into your life, don't resent them as intruders, but welcome them as friends. Realize that they come to taste your faith and to produce in you the quality of endurance. And let the process go on until that endurance is fully developed, and you will find you have become men of mature character, men of integrity, with your way is past. So ibang pagka dito ni James, nga inton sangwang iti rigat dapat adaman kin saan nga may parbang na sitwasyon, saan mo nga ibilang nga isuda iti mang dadaral kin ka, nuni kat accept parang ida akas gagayang amang tisting iti pamatin tapno pataudan dakin ka ti kinaanos ket bayam nga nagitakat at tuntuloy tinaldaw ingana nga ti kinaanos mo ket nan anay mapasaya ket ditoy mo nga makita ken mapanagnakan iti panagbalin mo nga tawo nga natakunan nanakman kinan anay amatay ayo iti Dios. Amen? Amen. So ibang bagay iti Biblia kada tayo kakapsat nahan mo nga ibilang nga nagita iti magdadaway iti amin nga padas iti biyag amin nga saan mo ang awatan ado kakapsat. Uray pa'y dagiti apostol, uray pa'y amin. Ano dagiti handa ang maawatan? Iti Diyos lang iti makamo. Saan na kayong baga amin? Isunga mo nga kasapulan na amwen amin. Dahil tayo iti wagas mo kasalungay pakitam, iti panagtalag mo iti Diyos, ako na ako Diyos, hanga may parbang ti mapaspasamang kanyang tata, nga magtalagat ka. Ako Diyos, ti apit ko, kat awan ti nagbanbanagan na, awan diti pagsapulak kat kin mapsut, nga ako Diyos, at talagat ka. Ako Diyos, amok na tinag-imbag na imang iso ti manginaldanan kanya. Ako Diyos, amok na tinag sumarunungal daw kat naging ngam iti naparabas iti biyag ko. So ako Diyos, agdipendarak ka, maninanama kadagiti ka rin. So intumdumtang iti ka nito, umaitin ka, iti manakapaa, umaitin ka, iti kaslang ako nang agsanod ka, masuron ka, di tamantan nga ako nang ako Diyos at kalagagin ka. Ti Diyos kat nakikita na amin nga kasasaad mo, di ta nga gundawayang ako nang ako Diyos at dipendarakin ka, manginanama kadagiti ka rin, kat agyaman ang ako Diyos pasikati mong magtag kanya ti kinasirin, kadagiti amin nga wayat ko nga desisyon iti biyag ko. Saan ko nga mo ako Diyos, nga magtalagakin ka, nga tinag-imbag nga imam, iso ti manginaldalan kanya. Iti nag-imbag nga damag, dahita nga rigat, kat saan nga iso iti ayan iti turay. No kit kitaan, nagdadagiti sagsagalan ka, nagdadagiti mang tagtagibasit ka, no minsan agbalig na, kasla nga iso dati ayan iti turay. Nga hindi nag-imbag nga damag, dahita nga rigat, kat saan nga iso ti ayan iti turay. No di kat iti Diyos aramatan na ti rigat, takno iso iti mangisagpat kin ka, iti sumarunong at tukad, iti masakbayang. So dahita iti kaya, iti Diyos ka na tayo, nga bayamon. Bayamon. Dahita nga mang tagtagibasit ka, dahita mga naramit kin ka, timadi, bayamon. Dito nga magpadpadagas kin ka, dito nga kahit nga guyudan ipababang itang bayamon. Saan ka nga lumaban? Saan ka nga masunod? Kung na iti Diyos, at talaga ka kanya, kontrol ko ti amin nga ba na, yung ornos ko, dagiti, at mo. Amen? Yes, amen. Praise God. So, nagpanangay ka tinabo Diyos, itulog mo, ay sunat, imani-mani ko, itibiyag mo, di tamantan, nga umaitin ka, ti pabor, ket agbalin ka, kas tinangpar. So, ang di Diyos kin ka, nga pagbalinan. Kat mamati kayo, dito na imang amen. Amen. Praise the Lord, magdalta yung hindi natin magdaway. So, agpanangay ka, tinabo Diyos. Itulog mo, tinamarasway, imani-mani ko, itibiyag mo. Sige kapsat. Ibkas mo, kiniamang Diyos tagda. Ako Diyos, ang dadagiti problema nga sang-sangog tagda. Ang dadagiti sagsagubanit, nga rin-rignal tagda. Ako Diyos, ang pumakawatan na dito eh. Di ba talagakin ka? Ako Diyos, anak kailangan nga naagasan. Nga mga ako Diyos, agyaman at malikod ka dagiti ka rin. At tanin di pa nakaagas ng Espiritu. Saan ko nga mo ako Diyos, ngayon tuno, ano, maagasan ang magtalagakin ka ako Diyos. Agdipendarakin ka ako Diyos. Sika lang tipang nang nama. Kitay ko king katibiyang ko, kitay ko king katikararo, kitay ko king katipuso. Kahit ko ti baruwa lawag, kahit ko ti baruwa direksyon, kahit ko may safety, di kararo.